Шупашкар кӳлемӗшӗнче тата юханшыв портӗнче кӑҫал нихҫанхинчен нумай кайӑк кӑвакал тӗпленнӗ. Сивӗ хӗл кунӗсем ҫитсен те мӗншӗн вӗсем ӑшӑ енне вӗҫсе кайман, шӑнмаҫҫӗ-и? Хӑйсен пӑшӑрханӑвне хула ҫыннисем социаллӑ сетьсенче пӗлтереҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак ыйтусене уҫӑмлатас тесе орнитологпа тӗл пулчӗ. Ҫынна асӑрхасанах кайӑк кӑвакалсем ҫыран хӗрнелле васкаҫҫӗ, хӑйсене тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйласса кӗтеҫҫӗ вӗсем. Ал ҫывӑхне хӑюллӑнах пыраҫҫӗ. Кун пеккине нихҫан та тӗл пулман, питӗ илемлӗ теҫҫӗ хула ҫыннисем самантпа усӑ курса сӑн ӳкернӗ май. Хӑшӗ-пӗри кӑвакалсене ҫитерме ятарласа килет. Суббота-воскресенье кашнинчех килме тӑрӑшатпӑр. Жалко, конечно, сивӗ вӗт-ха. Халӑхсем вӗсене тӑрантараҫҫӗ, илсе килсе параҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем кунта юлаҫҫӗ. Кайӑк кӑвакалсен тыткаларӑшӗ хула ҫыннисене илӗртет, кӑмӑлне ҫӗклет пулсан специалистсене ҫакӑ сисчӳлентерет. Чӗрчунсен тӗнчине сыхлакан дирекци ертӳҫин ҫумӗ Геннадий Исаков каланӑ тӑрӑх, ӗлӗкрех ҫак кайӑк-кӗшӗке сӑн ӳкерсе илме питех те кӑткӑс пулнӑ. Ытларах ҫын пыман, пӑрпа витӗнмен вырӑнсене суйланӑ вӗсем. Халӗ вара иртен-ҫӳрентен ытлах шикленмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне экспертсем кӑҫал кӳлемӗш таврашӗнче хӗл каҫма юлнӑ кайӑк-кӑвакалсен йышӗ нихҫанхинчен пысӑк пулнине палӑртаҫҫӗ, виҫҫӗре яхӑн. Вӗсенчен ытларахӑшӗ юхан шыв портне килӗштернӗ. Кӑвакалсем ку тӑрӑхра унччен те пурӑннӑ, анчах шутлӑ кӑна. Кӑҫал чӑн-чӑн аншлаг. Сӑмах май, сивӗсем кӑвакалсене хӑратмаҫҫӗ, ҫимелли пулсан кунта та чиперех хӗл каҫаҫҫӗ. Апат вара кӳлемӗшре кӑҫал ҫителӗклӗ. Пулӑ нумай пӗтни ҫунатлӑ туссемшӗн питех те вырӑнлӑ пулнӑ. Специалистсен сӑмахӗпе, пысӑк хуласенче пурӑнакан кайӑк-кӑвакалсем хӑйсене мӗнле тытнине тахҫанах сӑнаҫҫӗ. Ҫулла вӗсене Амазони паркра та асӑрханӑ. Хула таврашӗнчех чӗп кӑларса йыш хушаҫҫӗ. Иртнӗ кӗркунне орнитологсем республикипе 10 000 кайӑк-кӑвакала шута илнӗ. Хӗл каҫма ултҫӗрӗшӗ юлнӑ. Вӗсене Шупашкарта кӑна мар, Шупашкар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче асӑрхама пулать. Кӳлемӗшре пурӑнакан кайӑк-кӑвакалсем малашне те куҫа савӑнӑҫ кӳччӗр тесен вӗсене мӗн килнӗ ҫавна ҫитерме юрамасть. Кӑвакарнӑ сухари хура ҫӑкӑр сиен кӳме пултараҫҫӗ. Шур кулач кӑштах парсан чармасть. Ҫавӑн пекех кӗрпе, пӑтӑ кӑмӑллаҫҫӗ кӑвакалсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вероника Павлова, Вадим Владимиров.